Ақштың бұрынғы президенті Билл Клинтон Барак Обамамен әзілдесті. Жуырда Ақ үйдің қазіргі иесі Обама Твиттерде «Потус» деген атпен тіркеліпті. Бұл президент of United States сөзінің қысқартылған үлгісі. Өз микроблогында Клинтон Обама қызметінен кеткенде аккаунтымен не істейтінін сұраған. Барак Обама болса, сұрағыңыз жақсы Билл Клинтон. Ол Ақ үймен қоса жүретін құрал. Ал «Флотус» аккаунты кімге керек екенін білмейсіз бе деген сөзбен түйрепті. «Флотус», яғни «First Lady of United States» атын Мишель Обама қолданып жүр. Ал Билл Клинтонның жұбайы Хиллари келесі жылға президенттік сайлауға қатысуға ниетті екені белгілі.